Так получилось, что 9 дней назад в моей семье произошло трагическое событие. Из жизни ушел мой близкий человек. И, честно говоря, я хотела отменить концерт, сказала об этом близким. Мой qartbaba попросил, чтобы этот концерт был посвящен Гиташке. Она приходила на все наши концерты, была поклонницей моего творчества. Сегодня у нас полный зал зрителей. Очень приятно, что зритель нас любит, ценит. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Мне безумно нравится наша крымско-татарская культура, и я хочу ее развивать. И Мирас – это именно тот ансамбль, который дает мне любовь и поддержку. И я люблю Уджа, потому что она нас тоже любит. Menim qızım ve oğlum bu ansamblge eki yıldan ziyade baralar, avesliknen baralar. Bu kontsertke pek azırlendik. Kün-künden eki-üç saat repetitsiyalar oldı, yañı kostümler oldı, yañı postanovkalar oldı. Elvira ocanı men çoqtan bilem, biz beraber bir sanada östik. İnşallah, endi kelecekte büyük sanalarda olarnı körmege, inşallah, qısmet etsin. Ardı-güri olsun.